Mwaswera bwanji Amalawi nonse konse kumene muli nthawi ino yamasana chigawo ichi chimene wena tikupumulira pamene nthawi yanga ikuti 3 minutes to 2 chigawo chamasana kuyandikira madzulo. Amalawi chimene ndifuna ndiyankhule pano pa unified mtokoto ndi the big followers imene tili nayo pano ndichi ndidalemba pamwambapo kunena kuti tiyeni tisasunthike ndi zinthu zopanda pake. Ndithokoze kwambiri kwa anthu amene mwapereka malangizo anu osiyana-siyana kuti pamene mufuna kuyankhula musayankhulenso nkhani zina zokhuza zinthu zimene zingagwetse mphwayi Amalawi. Ndimangofuna kukuwuzani kunena kuti mukawerenga buku lopatulika, buku la Daniel chapter 5, mukayambira verse yake ya 13 ukafika kumeneno ikukathera versiko, kuli mawu amene kumapetoko mfumu idafunsidwa komanso Danieli adayankha pakati pa mfumu kuna kuti amfumu chinkana munaziwa izi zonse koma munasankha kuchita izi mwadala. Mawu awa ndikuwayankhula chifukwa chani ndangokupasani vesilo muyambire chapter 5 verse 13 mukafike pana kumene yathera muwerenge mawu amenewo. Mukachoka pamenepo mundu werengere Yakobo chapter 4 verse 1 pakana mukafike verse 10 ndiye mumve zimene akufotokoza. Gawo lathu kwambiri Amalawi limene ifeyo takhazikikamo, limene ifeyo tikulifuna kwambiri ndiko kunena kuti timpemphe Yehova Mulungu wakumwamba atithandize pa nkhondo imene tikukumana nayo. Kumenyerera ufulu wa dziko la Malawi zidatengera wena adaluza moyo. Kumenyerera ufulu dziko la Malawi ena ali ndi zilema. Kumenyerera ufulu dziko la Malawi ena adaluza katundu. Kumenyerera ufulu dziko la Malawi zikutengera kena kalikonse kamene ifeyo tinayenera kugwiritsa ntchito komatu kudzipereka pamaso pa Yehova kunathu Mulungu pa yekha akhale nako kukoma mtima kona kuti atikomere ife ana ake, chifukwa nkhondo iyi sitikulimbana ndi munthu koma kufuna kupulumutsa dziko. Ndiyeno ndimafuna mudziwe ichi kunena kuti pamene tikupulumutsa dziko sizifikanso nyengo ngati za mbuyo zimene zingathe kubalalisa ma activist. Pamene tikumenya nkhondo sitifikanso nyengo ngati za mbuyo zimene ma activist angathe kutukwanizana kubalalikana. Chifukwa chani ndikuyankhula nkhani iyi? Ndakuwuzani kunati chinkana tikudziwa izi zonse tasankha kuchita zinthu zimeneno zili zoyenera ndikumapanga zinthu zolakwika. Lero lino Malawi First yabwera ndicho linga chonena kuti it is the only hope imeneno ingathe kukonza dziko la Malawi. Malawi First ndi imene panopa yafika pona kuti angakhale boma kaya ndi wa polisi kaya ndi a president iwo kaya ndi nduna zawo kaya ndi akuchipani cha Malawi Congress Party afika pothedwa nzeru ndipo agunyuzika. Mchifukwa chake mukutha kuona mipungwepungwe ikubwera. Mipungwepungwe ina imene ikubwera pakati pathu mukayiyang'ana ndi mipungwepungwe imene ikufuna kugawanitsa anthu mcholinga chonena kuti tikamva zina zoyankhulidwa mkatikatimu tione kunati Malawi First si chinthuso chabwino koma ndi chinthu choyipa chabwera kunati chizaononge. Wakondedwa mukadadziwa kunena kuti pamene tikusala ife kudya, pamene tikusiya makomo athu, pamene tikulandira zopsezo zosiyana-siyana kuna kuti wina wamba kubweretsa zinthu zosakhala bwino ndi kumayankhula zinthu zopanda pake, kumanyoza ma activist ndi zina zotero ndi kumatenga anthu ena chifukwa cha mbiri mwina zongosangalasidwa nati ena aipe. Titha kusimikizirani kuna kuti titha kutenga nazo temberero nthawi yothaitha. Koma angakhale ichi chili chomwecho ndimanena mobwereza kunena kuti mawu ochokera buku la Masalimo amafotokoza kuti Yehova ndiye ndodo yanga ndi chibodenga changa. Activist wina aliyense amene tili naye kaya ndi wachisilamu kaya ndi Mkristo kaya kuti Khristu umamphera mpingo wanji kaya kuti Isilamu ndi wakadilia kaya ndi wachani kwina kulikonse kumene mapembedzako
timapembeza chifukwa chonena kuti we have the idea of fearing God. And tikamapemphera cholinga chonati tikumuopa Mulungu, tikamapereka maduwa cholinga chake nchonena kuti Ambuye atichepesere ziphinjo ndi zowawa zimene tili nazozi. Funso nkumati zikuza ndiyani zolimbana pa ife. Chifukwa chake ndakupasani verse yochokera ku Yakobo chapter 4. Kunati mukawerenga chapter 4 verse 1 pakana 10 mupeza kunena kuti akufunsa mafunso zichokera kuti zolimbana mwa ife, zichokera kuti nkhondo mwa ife. Akufunsa funso nchifukwa chonena kuti woyipayo ali pa Malawi first. Woyipayo akuyenda ndicho chingati asokoneze every plan imeneno yachitika imene tingagonjesere mdierekezi. Chotero lero lino mdierekezi akumayenda pakati pathu, akuyenda magulu mwathu, ndikumapanga zinthu zosiyana ndi zimene Malawi first idalumbirira ndi kugwirizana. Ndimafuna ndipempha zitsogoleri anzanga kunena kuti Malawi first being a group ndi grupu imene yapangidwa ndi cholinga. Koma ngati tilephere kukwaniritsa cholinga, mwina tinene kuti ifeyonso azitsogoleri a Malawi first tikulephera kupinda maondo athu ndi kupempherera project imene tatengayi. Project imene tatengayi si project ya upandu yolanda boma. Project imene tatengayi si project yonati wina wake amve kuwawa, koma ndi project imene tikungofuna tipemphe zisomo zochokera kwa Yehova kunena kuti titalimbana nako kulimbana kwabwino, nkhondo ikuoneka kuti ikuvuta, Ambuye yekha alowerere. Chifukwa tikayisiya motere nkhondoyi mupeza kuti adani athu ndi ochuluka. Ndi chimene chikupweteka nkomwe nchonena kuti chimene chidaperekesa mwana wa Mulungu pakana kukaphedwa ndi chimene lero lino chagwanso mbwalo imene ili ndalama. Lero lino ma activist abwemvuka amene timazo ati ma activist ndi amene akuyenda ma radio station, amene akuyenda ma television ndi kumathana ndi anzawo. Lero lino ma activist amene tinali nawo pakana nkumayenda ndi mabero kumangidwa chifukwa choona kunati mtendere nziko muno mulibe, zinthu sizikuyenda bwino, ulamuliro wabwino kulibe, nziko muno chitetezo mulibe. Lero ma activist omwewo atembenuka ndi amene akupanga ubale ndi anthu azikwanje ndi kumamenya anzawo, ndi kumakhapa anzawo, ndi kumagenda anzawo. Ndifuna ndikusimikizireni Mulungu wathu sangasiye chimene chikuti chichitike. Ndipo Mulungu wathu sazavomereza kunati izi zichitike. Nchifukwa chake ndimakuza ndikunati Yehova Mulungu wakumwamba amatimenyera nkhondo nkupenya kwa adani. Atanyamula zikwanje zawo, atanyamula miyala yawo, atanyamula malegeni yawo, atanyamula maspada awo, Yehova Mulungu wakumwamba amamenya nkhondo ife tili chete. Ndimati ndikupempheni pambali popanga zithandizo zosiyana-siyana, pambali poyankhula maviyeni osiyana-siyana, pambali popereka mautenga osiyana-siyana, timafuna tipemphe kunati tizikhala nayonso nthawi angakhale mene tikupereka viyeni, tikupereka ma audio, mene tikujambula ma program, ma DJ osiyana-siyana, DJ Salo, a DJ Lomwe, a DJ Kaoreya, kati na DJ Njanji, ma DJ osiyana-siyana ndi ma program athu osiyana-siyana, tizikhala nayo nthawi yompempha Allah subhanahu wa ta'ala kuna kuti Ambuye tichitireni chifundo chifukwa nkhondo imene tikumenyayi kuthupi kutheka sitikwanisa chifukwa anzathu azama kwambiri. Ndi chifukwa chake lero pamene tikuyenda chitsogolo, pamene tikupanga ma program athu kupita chitsogolo, kukutuluka zinthu zambiri zofuna kubweretsa chisokonezo. Koma Mulungu wathu salola kunati pakhale chisokonezo. Mulungu wathu salola kunati aboni kalindo aoneke ngati munthu olephera. Mulungu yemweyi salola kunati abeni longwe aoneke ngati munthu olephera. Salola kuti Redson Mulo aoneke ngati olephera. Sangalole Yehova Mulungu wakumwamba kunati apongolani ndi effort yawo yonse, mphamvu zawo zonse, chuma chimene amadzipereka nacho chonse chioneke ngati cholephera. Kaya ndi amutolo salola kunati aoneke ngati olephera. Sabweresa any sort of confusion mungwirizano umene ulipo. Sabweresa zichewa zobweresa ma parallel structures pamene anthu tikuyenera kugwirana limodzi. Chifukwa chiyani? Inu ndine talola, inu ndine tavomereza kunati ntchitoyi tigwire tonse moyenera, tonse limodzi muchimvano chimodzi.
Okondedwa timafuna ndinene mawu awa kunena kuti utsogoleri pa programu ina iliyonse ndi wofunikira. Utsogoleri muchina chilichonse chimene ifeyo timachichita, china chilichonse chimene ife timachiyankhula ndichofunikira. Ndipo utsogoleri udzikhala womvesera kwambiri, wolingalira kwambiri, wosanthula zimene zikuyankhulidwa kwambiri, kumapeto kwa zonse nkupanga chiganizo. Umenewo umakhala utsogoleri. Mukandikumbukira mawu amene ndikuyankhulawa ndakhala ndikuwayankhula mobwereza mbuyo. Utsogoleri usamakhale wotengeka ndi zinthu zakumva. Pamene zinthu zikuchitika zimene zingathe kubweretsa mavuto ena ndi ena, kaya ndi maforamu mwanu, kaya ndi nyumba mwanu, kaya even mabanja mwanu, tiyeni muzikhala ndi nthawi yolingalira. Ngati ine ndayambana ndi banja langa, ndikuyenera kunati ndikhale m'banja mwangamo ndifufuze pamene palakwika ndipati, tikapanga solve zimenezo tione ngati pali poyenera kukhululukirana endi timayendabe kupita chitsogolo. Ndifuna nditanthauze kuti chani? Pamene tikuyenda ngati adzitsogoleri, utsogoleri wa Malawi first si anthu onse amene adakondwa nawo utsogoleri wa Malawi first. Anthu ena utsogoleri wa Malawi first amauyang'ana with a negative impact. Chifukwa choti amauyang'ana with a negative impact ndi chimene chocho ifeyo monga adzitsogoleri ku Malawi first tinayeneranso tizichiyang'ana ndi chidwi, kuna kuti pambali ponati tikutumikirana, pambali ponati tikulandira mauthenga, pambali ponati china chilichonse chikuoneka kuti chili bwino, pambali ponati zinthu zina zikuoneka ngati zikuvuta, kodi kuti tikuyena tipange bwanji kuna kuti tiyende tipite chitsogolo. That is leadership. Okondedwa tingakhale anthu ophunzira kwambiri, but if we don't have the talent of leadership, then we are nothing. Then we are nothing. Okondedwa mapapers aku skulu alibe ntchito. Munthu utakunyamuka ndikupita ku skulu ndikukaphunzira whether that leadership, utakupita ku skulu ukaphunzira whether za accounting, utakupita ku skulu ukaphunzira kandi za ubusa. Komano what you should know is ubusa is a conviction that ones have, and it has been ordained by God himself in heaven. When God convicts you that you will be a pastor, when God convicts you that you will be a leader, when God convicts you that you will be a prophet, definitely that is going to happen. Koma ngati chimenecho mwa ife mulibe, komano timaziyerekezera kuti tikhale mu chimenecho, mapeto ake tidzakhala anthu oyendadwa chedwache. Amalawi anzanga, ndayankhula mawu awa chifukwa anthu ambiri afotokoza zinthu zosiyana kupyolera muzimene mkhutu mwawo anthu amva. Sindinayenera kuyankhulayi, koma kupyolera zimene mkhutu mwanu mwamva, kupyolera muzimeneno zakhala zikupereka phokoso ndi malingaliro osiyana. Dziwani kunati pakati pathu woyipayo ali pomwepo. Pamene nkhondo ikuoneka kuti yatheka, pamene boma ilili pa mthengenenge, pano pailili pa mthengenenge, akangomva za Boni Kalindo, akumva Ben Longo, akumva Redson Mulo, akumva Ntanyiwa, akumva Mphepo, akumva Pongolana, akumva Mutholo kaya kulya Steve Chimwaza, kunati akubwera kulya Miriam Mzembe, kulya Banda, kulindana, akubwera kunati panopa we need now to go with the hottest protestings. Ndi pamene oyipa akubwera ndikumapereka mtima wa divide and rule, of which this heart will no longer take us anywhere. Tikakumbukira mbuyo nchifukwa chake ndikuyankhula kuti chinkana timaziwa izi zonse. Izi zonse tikudzidziwa kunali pakati pathu pa oyipa akupezekapo. Mmene tikulimbana ndi nkhondo yomenyerera ufulu, ena akubweretsa mapropaganda zimenezo tikudzidziwa koma tikusankha dala kukhala chete. God have mercy on us. God must have mercy on us. Otherwise kumene tikupita ndi chimene tikuchita sitikuchidziwa. Chimene tikuchita ndi kumene tikupita sitikudziwa. Ma demonstrations amene akukonzekeredwa panopa ndiyankhule ichi kuti ndi ma demonstrations amene tinayenera ma activists onse
ma-activist onse with integrity. Tikamana ma-activist onse tukamba activist with integrity, not just mere activist, but the activist with integrity. Activist amene sanapitepo pa gome la president lukamwa tea. That kind of activist namene akufunikira. Ifenso amene tikwenati tikupanga lead chinthu tionesese kunena kuti we are calling people to work together, not with an aim of intimidating them, but we need to work together. Forum ichi, frontline ichi ikamaoneka kuti yatengedwa ni ma activist, ndikukhulupirira kuna kuti khumbo ndi gwelo la Amalawi limene amafuna nkumayankhula kuti achimwaza tatiyeni mugwirizani, alongwe tatiyeni mugwirizani, akalindo tatiyeni mugwirizani, ndikukuuzani ndithu chinthu chichipita patsogolo. Koma pamene ena azibweresa ma propaganda, pamene ena azibweresa ma divide and rule, pamene ena azibweresa zimiseche zawo, pamene ena azioneka ngati iwo ndi akuthaina ndi olephera, it's when now we are bringing the failure to all the programs that we are doing. Dziwani chikunena kuti ena fesi mene timachita tazisiya chifukwa mtendero kuti tingakhale pamalo amene tingamapangire business kulibe. This is Malawi and this is Malawi Congress Party. Chimene chichi you have to know. Zinthu zimene zimatipangira kuti titamange tibwerese chakudya pa table, titamange tipereke ma rentals, titamange tilipire ma school fees, pano pachina chichonse chaima chifuna kuti malo amene tingakhaleyo ndi malo achiopsezo with the Malawi Congress Party. But pamene tikupanga safa moteromo, it's when now ma propagandists akubwera ndikumayankhulanso zinthu zofuna kugwesa anthu mphwayi. How are we going to win the battle? Tiwina bwanji, tipambana bwanji nkhondo imene? So nimangofuna ndinene kuna kuti kaya ndi ku The Voice, kaya ndi ku The Unified Mtokoto, kaya ndi ku HRA, the concerned citizens, the big comrades and whatsoever it is there, just know it openly. Kunena kuti ife we are no longer shaken. Malawi first is intact. Whosoever wants to work with Malawi first, let us work with Malawi first. Not only keep on endorsing and staying Kenya kunyumba. Hata panga endorse ma demonstration tena oni, no, stop that idea, stop that mind and heartbreak. Yomayang'ana kuna kuti basi ntingwa vomereza peza sogola ndiwo. By the end of the day you find out that tikugwira mchito imene palibe phindu lina lilonse, koma tikudziwa kuti tsiku lina Malawi akadzakhala okondwa, tsiku lina Malawi adzakumbukira kuti kuli anthu amene adapangisa kuti tifike pamenepo. Tikamanyamuka mmakuka mwathu, makolo athu salola, sativomereza, azikazi athu salola, ana athu salola kuti tipange zimene zifuna, amadziwa ndi mavuto amene tikuapanga. What if zomwezo zikupezeka kuti mmaforamumo zikukambidwa unnecessarily? Tikupita ukapanga safa kunja, tikupita ukasipereka moyo wathu sacrifice kunja, then tipeze mmaforamumo ukambidwaso zinthu zina zopusa zosiyana ndi zimene ife tikuchita. Kubwezerana mbuyo, something zimene zili zosafunikira. Nimafuna ndinene kunati nthawi yakwana Malawi ndikuuzani chinsisi ichi kunena kuti nkhondo imene tikugwirayi amene akukondwa nayo ndi abwenzi atonse alliance. Koma mwina chifukwa sitikudziwa nkhondo imene tikumenyayi amene akukondwa nayo kwambiri ndi ma partners atonse government amene panopa they are suffering. What they are trying to say is that akungodikirira nthawi. So the moment akudikirira nthawi, ifenso mala modikirira nthawi iyo kapena moyipusha nthawi iyo kuna kuti anthu akhale pa mtengenenge ndeti zikangana. What's that? Ndinangofuna kuti tiyankhule paliwena amene ino timapanga zinthu mwadala, mosokoneza mwadala, komano Mulungu ayankhule nanu mwapadera. May God bless you all. This is the Unified Mtokoto. +265 997 939404. Richard Mphepo. God bless you. Thank you.